Jadi alhamdulillah, untuk kita mempersingkat waktu malam ini, marilah kita membaca daripada kitab Al-Imamul Haddad, yang mana dikatakan bahwasanya Al-Imamul Haddad itu adalah salah satu mujaddid di dalam zamannya. Bahkan dikatakan bahwasanya beliau itu adalah qutbud dakwah, dan beliau mengarang kitab Risalah Muawanah wal Mudhaharah wal Mu'azarah ini beliau baru masih umur sekitar 20 tahunan. Jadi ini kitab yang sangat luar biasa, yang mana apabila kita mengetahui atau mempelajari kitab ini, maka insya Allah kita akan mengenal atau ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu, daripada judulnya beliau mengatakan Risalatul Muawanah. Ini adalah kalau bahasa kita suatu surat atau secarik surat. Al-Muawanah yang membantu. Wal Mudhaharah itu membantu juga, wal Mu'azarah itu juga membantu, artinya sama aja sebenarnya. Enggak. Lirraghibin, bagi orang-orang yang menginginkan. Minal mu'minin, daripada orang-orang mukmin, fi suluki tariqil akhirah, bagi orang yang menginginkan untuk berjalan menuju kepada akhirat. Jadi di sini beliau, kalau kita lihat dari fasal-fasal atau urutan-urutan daripada bab-babnya, kalau kita lihat ini memang orang yang sudah berpengalaman di dalam menjalani tariq akhirah. Kalau kita lihat dari fasal pertama, beliau sudah mengatakan hendaknya kita memperkuat daripada keyakinan kita. Imbah itu siden, seakan-akan itu adalah judul bagi kita untuk bagaimana caranya menguatkan iman kita atau yakin kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah judulnya. Baru setelah itu cara-caranya. Hendaknya memperbaharui daripada niat kita, hendaknya ini, hendaknya itu, hendaknya muraqabah, sampai kena di ujung daripada kitab itu bagaimana kita ridha kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini kada kegampangan. Jadi ini adalah kitab yang mana sudah orang berpengalaman. Jurang tuh kalau kita hendak peribahasanya ke Tanjung, mulai Banjar. Kalau peribahasanya umpati Google Maps lah, Google Maps lah, apalagi nang kada begogil-gogilan. Iya tuh sasatnya aja belok kiri aja. Padahal pian salah. Kena belok kanan jar. Salah pulang. Karenanya mau umpatin kayak itu aja. Tapi kalau ada peribahasanya supir yang sudah rancak ke Tanjung, biar Google Maps mengatakan belok kiri, ya kan akan umpat. Artinya dustai Google Map aja itu. Nah, Google Map baikungan. Umpat aja sudah. Jadi kada ulun dulu ada diundang ke Danau Panggang. Ulun ini kan bisa guna Danau Panggang lagi mana? Jadi diunjuki orang Google Map saja. Jadi kenalah di Danau Panggang tuh kena setumut-tumut kena belok kanan jar. Belok kanan ulun sasat. Bubulik pulang orang tadi belok kanan jar. Belok kanan pulang ulun sasat pulang. Dalam artian sasat tuh ada orang berpengantenan lah, ada orang inilah tabulik. Akhirnya sekalinya nang bujur adalah apa? Bila ke Danau Panggang tuh umpati daripada jalan nang kanal aja. Bila jar Google Maps belok kanan jangan umpatan. Jadi kitab-kitab seperti ini adalah seperti Google Maps. Dan orang-orang yang membaca akannya itu adalah orang-orang yang sudah tahu di jalan kayak itu. Jadi Al-Imam Haddad ketika menulis kitab ini, beliau sudah tahu daripada bagaimana caranya menuju kepada jalan akhirat. Banyak kalau kitab-kitab, kalau kita melihat daripada kitab Risalah Al-Mustarsyidin lil Imam Haris Al-Muhasibi, kitab daripada Qutul Qulub lil Abi Thayyib, li Abi Thayyib, apa ngarannya tuh? Kadiat lon. Daripada kitab Al-Ihya Ulumuddin, kitab negara kanal itu kan toh. Jadi Al-Imamul Haddad menulis daripada kitab-kitab sidin bagaimana caranya untuk memudahkan orang daripada menjalani di dalam perjalanannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini salah satu kitab beliau adalah Risalah Muawanah. Ada lagi kitab sidin ngarannya Nasaihud Diniyah. Kalau pian membaca daripada Nasaihud Diniyah itu seakan-akan itu adalah daripada apa? Daripada ikhtisar atau ringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Dan banyak daripada kitab-kitab itu, dan kita membaca daripada kitab sini, kita tabarrukan di mukaddimahnya. Ulun kada menerangkan mukaddimahnya karena terlalu panjang. Tabarrukan di mukaddimahnya langsung kena ke faslul yakin. Enggak. Jadi bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahil wahidil al-jawad al-wahhab ar-razzaq al-hannan al-mannan alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatama anbiya'ihi sallallahu alaihi wasallam bi risalatihi ila jami'il insi wal jan wa anzala alaihi al-Qur'an fihi hudal lin-nas وبينات من الهدى والفرقان وشرع له ولأمته ما وصى به نوحا وإبراهيم وموسى وعيسى وفضل دينه على سائر الأديان وجعله أكرم خلقه عليه وجعل أمته خير أمة أخرجت للناس يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويتعاونون على البر والتقوى ولا يتعاونون على الإثم والعدوان. Ini kayak seakan-akan bara'atul istihlalnya, itu adalah yata'awanun, risalatul mu'awanah. Wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yatawasawna bil haqqi was sabr wa yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna fillahi lawmata la'im min ahli az-zayghi wal khidlan wa fama yasuddu an sabilillah ويلوم على القيام بواجب حق الله إلا الذين حقت عليهم الكلمة من الله بالشقاوة والخسران والخزي والهوان ولا يتجرد لنصح عباد الله ودعوتهم إلى باب الله إلا الذين سبقت لهم من الله الحسنى بالسعادة والأمان والفوز والرضوان أولئك ورثة النبيين وأئمة المتقين وخيرة رب العالمين من المؤمنين الراسخين في العلم المتحققون بحقائق الإيمان والإيقان والإحسان والواقفون على أسرار الله في ملكه وملكوته من طريق الكشف والعيان وما فازوا بهذه المناقب ولا وصلوا إلى هذه المراتب إلا بحسن اقتفائهم وكمال اتباعهم لأئمة الذي أرسله الله تعالى للعالمين رحمة عبد الله ورسوله وحبيبه وخليله سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في كل حين وأوان صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله al-malikid dayyan. Amma ba'du, ini adalah seberataan daripada muqaddimah al-Imamul Haddad. Kalau kita jelaskan satu persatu mungkin bisa setahun. Mbak bujuran dia. Kita menerangkan al-wahid sedikit, al-jawad, al-wahhab, ar-razzaq. Jadi kalau pengen hendak bertawassu' di dalam ini, murajahi kitab daripada Imam Al-Ghazali ngarannya Al-Maqasidul Asna fi syarhi Asma'illahil Husna. Ya tadi setahun jalan tadi. Kalau kita menjelaskan ini ulun ada mana di daerah Kandangan tuh menjelaskan hadis Arba'in Nawawiyah. Ini sudah hampir setahun. Innamal a'malu binniyat belum lagi. Karena apa? Karena kita mempereteli tunggal bijian tadi sampai ke ujungnya. Jadi kita langsung aja ke faslun sekiranya nyaman. Jadi ulun kitab ini nih dulu kalau di Hadramut kitab ini mana diikhtibari. Oh ikhtibari lah. Ada ujiannya. Jadi ulun 2 kali pernah ujian kitab ini. Dan pernah tabarrukan membaca muqaddimahnya lawan Syekhuna Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Jadi kitab ini alhamdulillah ya sangat berkesan lah bagi ulun. Okay, jadi kita langsung aja membaca daripada ini faslun. Faslun. Baca aja langsung fasal pertama. Jadi faslun itu kalau di dalam ilmu nahwu adalah khabar mubtada mahdzuf, ai hadza faslun. Okay. Banyak sini yang memendukan lah. Yang dilajari i'rab sedikit-dikit. Okay. Faslun ai hadza faslun. Artinya ini adalah suatu fasal. Terus lagi wa alaika ayyuhal akhul habib bi taqwiyati yaqinika wa tahsinihi. Fa innal yaqina idza tamakkana minal qalbi wastawla alayhi sara al-ghaibu ka'annahu syahada. Wa 'inda dzalika yaqulul muqin kama qala sayyidina Ali karramallahu wajhah law kushifal ghita mazdattu yaqinan. Ini mungkin sebelum ulun membacakan daripada fasal ini, ulun hendak menerangkan apa ngaran tasawuf dan sufi. Rancak kalau kita mendengar nih ilmu tasawuf. Rancak mendengar lah. Napa gerang ilmu tasawuf itu? Catat yang membawa pulpennya. Catat yang membawa pulpennya. Angkat yang membawa pulpen ya lagi. Catat di otaknya lagi. Ini adalah ulun menukil dari kitab Al-Habib Umar. Ngaran kitabnya Mahiyatut Tasawuf Wasimatu Ahlihi atau Wasamatu Ahlihi. Jadi kata Al-Habib Umar at-tasawuf. Biar kita ngaran aja tahu tasawuf. Taraub jar. Ya taraub jadinya kada tahu.
20 tahun 30 tahun dah belajar tasawuf sampai ikam tuh kada sampai. Hadang dulu kita sebelum bahasa sampaian dulu napa garang arti sampai itu dulu. Iya kan? Ya kalau man apa garang arti sampai itu? Nah arti tasawuf nah. At-tasawuf huwa kama qala Sayyidina Ibnu Umar husnul amal. Husnul amal. Wal ittisaf bi muqtada khitabil haqqi subhanahu wa ta'ala. Jadi husnul amal wal ittisaf bi muqtada khitabil haqqi artinya khitabillah. Bi muqtada khitabillah nggih subhanahu wa ta'ala wa rasulihi. Jadi kalau hendak nang ringkasnya husnul amal wal ittisaf bi muqtada khitabillahi wa rasulih. Kalau hendak nang ikhtisarnya bi muqtada khitabillahi wa rasulih dzauqan wa tahqiqan. Dzauqan wa tahqiqan. Kita artikan. Husnul amal. Husnul amal artinya adalah seorang yang bagus dalam beramal. Apa dalam tabarak kita? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ini nih dalilnya itu tuh ahsanu amala. Jadi tasawuf itu adalah membikin kita memperbagus di dalam amal kita. Kalau ibarat orang sembahyang kadang kaya ayam makan. Tahu ayam makan lah. Kada bertumakninahan. Nang penting Akbar. Assalamualaikum. Itu tuh itu ngarannya bukan husnul amal. Begawi di perusahaan yang disariki orang mana itu? Ya kalau artinya menyupir asal menyupirnya mana? Motor orang miris kah? Kada berganti kah? Ulinya habis kah? Barunya apa ngarannya tuh minyaknya apakah? Yang penting artinya aku mau bawa sini ke situ. Kada tahu anang kaca orang pecah kenapa kah? Penting asal sampai aja, asal pas rate-nya aja itu kan disariki orang. Apalagi nih kita mengerjakan suatu ibadat artinya adalah husnul amal. Artinya adalah tasawuf itu adalah memperbagus suatu amal. Hanya orang wal ittisaf dan dia mensifati itu ngarannya ittisaf, bersifat. Kalau kita peribahasa memakai baju nih, apa ngarannya? Memakai baju. Jadi berittisaf dengan apa tadinya tadi? Bimuqtada khitabillahi wa rasulihi, dengan apa saja tata cara yang dianjurkan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi sesuai dengan Quran dan hadis. Jadi apabila orang kisah tasawuf dan inya tidak sesuai dengan Quran dan hadis, maka itu ngarannya tarauf. Bukan tasawuf tapi tarauf. Terus lagi. Hanya ini yang paling penting, dzauqan wa tahqiqa. Artinya inya tadi itu mengerjakan sesuatu amal ibadah yang mana sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah, dzauqan, yaitu adalah dengan perasaan. Kalau bahasa kita dengan perasaan, wa tahqiqan, dan memang bujur-bujur. Tadi kita makan apa tadi? Makan apa tadi? Hah? Paliak. Amunnya makan tadi itulah pak. Kada tahu dirasa. Kanyang alhamdulillah artinya. Nyaman lah kira-kira makan tadi itu. Asal kanyang aja ada. Dinikmati sesuap-sesuapnya. Oh artinya ini rasa sambalnya pedasnya kayak ini. Ini artinya rasa santannya lah. Santan adalah rasa santannya kayak ini. Manisnya kayak ini, masinnya kayak ini. Jadi bila ditakuni orang, artinya makan apa tadi? Teraup, napa teraup tadi? Kada tahu juga artinya. Yang penting makan deh bang. Jadi kalau orang merasa dalam artian makan tadi bujur-bujur, artinya teraup tadi warnanya kuning, ada santannya, ada peribahasanya apa tadi tuh rasanya masinnya kayak ini. Ya kalau ada peribahasanya sambalnya tadi kayak ini, sambal apa tadi pakai asam apa? Ramania. Tahu sih Den, bola kok. Itulah ngarannya adalah dzauqan. Artinya bila ditakuni orang sembahyang ikam tadi itu kayak apa? Oh artinya aku tadi itulah membesarkan Allah, Allahu Akbar, memuja-muji Allah Subhanahu wa taala.
yang mana beliau adalah Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamulah kami meminta tolong, hanya kepadamulah kami beribadah dan lain-lainnya. Kada artinya kamu sembahyang lah. Alhamdulillah sudah sembahyang. Sudah sembahyang lah nak. Sembahyang artinya sudah. Napa artinya kalau itu sembahyang kenapa kamu merasakan? Ada tahu juga artinya. Iya kah? Itu ngarnya beribadah tanpa dauk. Wah ini banyak aliran-aliran jauk-jauk. Tahu lah pian jauk-jauk tuh. Itu asalnya adalah dari bahasa Arab. Nang mana ngarnya jaukan bidzal lain jim. Jauk itu kada tahu bang ulun lah. Tapi kalau nang bahasa Arab ngarnya jaukan. Artinya merasa. Ketika inya berzikir, inya merasa makna la ilaha illallah. Ketika inya membaca salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah arti orang tasawuf. Artinya tasawuf ini yang ngarangnya hanya tasawuf lah. Kena ada sufi pulang. Artinya orangnya mengerjakannya. Enggih. Jadi tadi itu adalah dzauqan wa tahqiqan. Wa tahqiq tadi artinya ini dasar bujur-bujur menguasai itu. Enggih. Dan ada pun sufi. Apa kan arti sufi tadi? Tadi itu adalah artinya tasawuf. Orang yang tasawuf itu adalah bagus amalnya yang mana itu sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya secara perasaan dan secara tahqiqan tadi. Bujur wa tahaqquqan. Terus lagi imbah itu pulang arti sufi pulang kata Allah Umar. Apa garang arti sufi? Rancak kita mendengar dia itu sufi itu. Sufi. Inilah sufi yang bujur-bujur yang diinginkan oleh ahli tasawuf. Man balagha samarata husnil amal. Tadi itu kita judul kita di husnul amal lah. Artinya man balagha samarata husnil amal bi muqtada khitabillahi wa rasulihi dzauqan wa tahaqquqa. Jadi tetambahannya daripada nang ta'rif tasawuf tadi itu adalah ini man balagha samarata husnil amal. Itulah sufi, itu adalah orang yang sampai ke samarah itu ibarat jurang tuh buah. Tahu lah buah? Tahu buah lah. Lain buah nang itu bang. Buah tuh tahu lah jadi buah tuh. Buah tuh artinya kan tuh ditanam dulu. Imbah ditanam tumbuh. Hanyarnya mengeluarkan buah. Artinya buah itu adalah inti daripada sebuah pohon. Pian pohon durian biar 30 tahun nya kada berbuah kira-kira jadi durian. Artinya aku bisa musangking durian 30 tahun sudah umurnya, kanalnya kayak tiang masjid tapi kada berbuah. Kira-kira berhasil lah. Itulah arti buah. Artinya orang tadi itulah beramal ibadah luar biasa tapi kada ada mendapatkan daripada buah amal ibadahnya tadi itu. Makanya tadi seakan-akannya naga itu bang. Iya 40 tahun ya masih aja berdom lagi. 50 tahun masih aja lagi berbaju, berjalan kada berbaju. Iya nang kayak itu tak kita kan menyembati orang lah. Ini kisahnya aja nih. Enggak. Artinya adalah orang tuh 40 tahun sudah beribadah sembahyang 5 kali sehari. Masih aja lagi menggawi-gawi nang kada tapi kada kakaruan dah. Iya kalau artinya mana buahnya beribadah itu mana? Buahnya puasa selama 30 tahun mana? Buahnya bahaji. Bahari ingat balon bilanya bahaji, bulik bahaji bertambah nakal. Kenapa jadi bertambah nakal? Dulu asalnya modern tuh bapak ngarannya nih bebinian bebulang bapak ngarannya kerudung rapat rambut imbah bulik bahaji nah jadi bejambul. Ini ampis sama saudara. Sekarang terlihat-lihat emang ibu-ibu sudah pindah bejambulan. Bulik bahaji benakal. Kalau nang lakiannya kada bang nama binian aja dah. Allahu Akbar. Jadi intinya adalah sufi tadi itu adalah orang yang mendapatkan daripada buah atau hasil kerja kerasnya ketika beribadah tadi itu. Sehingga inya kena ini nang kita jadi Allah nak menyampaikan jadi bab Imam Haddad ya, kenapa jadi bab yakin nah ini. Jadi karena Jersidin adalah orang yang sufi itu adalah al-irtiqa bi ilmil yakin ila ainil yakin wa haqqil yakin. Jadi sehingga kena inya tuh
menjadi orang yang asalnya cuman ilmu yakin ke ainul yakin ke hakul yakin. Jadi yakin yang ada di tempat kita ini yang kita judul kita ini ada 3 martabat. Jadi kena ada ngarannya ilmu yakin, ada ainul yakin, ada hakul yakin. Ada yo satu lagi kada tahu diyakin sama sekali. Ya Allah. Ini kalau orang dapat ilmu yakin bagus yo sudah. Tapi kalau orang kada tahu diyakin sama sekali. Nah, inilah yang kita hendak bahas di Imam Haddad di sini. Jadi ulama menggambarkan tentang ilmu yakin, ainul yakin dan hakul yakin itu contohnya kayak ini aja. Pernah mendengar ngaran Ka'bah lah. Tahu kalau kita Ka'bah, artinya Ka'bah itu adalah segi 4, andakannya di Mekah, warnanya hirang. Ya Allah itu kalau itu ngarannya kata ulama adalah inya mempunyai ilmu tentang Ka'bah. Yang mana Ka'bah tadi itu adalah warnanya hirang, berada di Mekah, bentuknya segi 4. Ya Allah. Terus lagi nya bilanya hendak mengetahui meningkat derajat keyakinannya tadi itu ngarannya ada ainul yakin. Yaitu adalah inya pernah melihat misalkan video daripada Ka'bah atau melihat gambar dari Ka'bah. Nah, itulah Ka'bah artinya. Jadi tadi itu belainkah kira-kira orang yang cuman hanya tahu bahwasanya Ka'bah segi 4 warna hirang di Mekah, pengetahuannya nih lawan yang melihat video Ka'bah tadi itu berbedakah samakah? Berbeda. Yang melihat video otomatis lebih bagus keilmuannya. Terus lagi ada hakul yakin. Hakul yakin itu adalah orang yang sudah tahu bahwasanya Mekah itu di sana dan pernah melihat videonya, kemudian inya pernah naik haji atau berumrah. Mudah-mudahan yang belum berumrah dan berhaji dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk haji dan umrahnya. Nah, dan ketika inya sudah sampai ke depan Ka'bah, maka itu ngarannya hakul yakin. Artinya inya memang benar-benar yakin bahwasanya Ka'bah itu ada. Begitulah. Kalau kita contohkan yang lain-lainnya, bisa ya lagi menantah, cuman memperpanjang waktu aja. Dia tunggal dikitan karena kita akan membahas masalah itu. Jadi kata Al-Habib Abdullah Al-Haddad di awal kitab Sidin sudah. Sidin mengatakan hendaknya kita memperkuat keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apabila kuat kita keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan kuat juga ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bagaimana hendak kuat keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita kada mengenal Allah Subhanahu wa taala, dan mengenal Allah Subhanahu wa taala tadi itu ada berbeda-beda. Seperti tadi itu ada ngarannya ilmu yakin, ada ainul yakin, dan ada hakul yakin. Ilmu yakin kalau tentang Allah Subhanahu wa taala adalah kita tahu aja bahwasanya Tuhan kita itu adalah Tuhan Maha Esa. Siapa yang kada tahu kira-kira itu? Bilanya kada tahu itu berarti kita kada sah iman kita lagi. Perlu dipertanyakan lagi syahadat kita, asyhadu alla ilaha illallah. Artinya paling minimal orang Islam itu tuh inya adalah mengetahui bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Itu adalah Tuhan yang maha zat yang maha esa. Kemudian kena masalah ainul yakin kena bertambah kena. Ainul yakinnya bertambah dan hakul yakinnya bertambah sedikit demi sedikit. Ketika inya memikirkan tentang dirinya, tentang inya memikirkan daripada alam semesta, tentang inya memikirkan daripada Rasul dan Anbiya, itu kena akan bertambah-tambah. Mungkin bisa dimurajahi kitab kalau masalah ini adalah kitab Babut Tafakkur di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan Babus Syukur di dalam Ihya Ulumuddin, maka akan tahu tentang masalah ini lebih lanjutnya. Nggih, ulun kada menyerahkan satu persatu. Kemudian kata ulama tentang Allah Subhanahu wa taala tadi, ma'rifatullah. Nggih. Jadi kalau kita belajar di dalam ilmu tauhid, Allah Subhanahu wa taala itu pembahasannya ada beberapa. Yang pertama dulu ada pembahasan zatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan ada pembahasan ngarannya sifatnya Allah Subhanahu wa taala.
dan ada ngarannya pembahasan tentang af'alnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini biasanya nang bubuhan ilmu-ilmu sebuku dan lain-lain, ini mana kada kawa membedakan antara tiga ini. Karenanya kada belajar tentang tauhid. Jadi artinya di dalam diriku ini ada Allah. Itu perlu takwil itu. Karena bilanya kita mengatakan zat atau hakikatnya Allah di dalam diri kita, ngaranya itu ada hulul wal ittihad. Artinya kita mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala zatnya ada di dalam diri kita. Kafir itu. Tetapi kalau kita mentakwil bahwasanya di dalam diri kita ada ngarannya kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Ada ngarannya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ada ngarannya sidin zat yang maha mengatur daripada badan kita seberatan ini, maka itu ngarannya yang bujur. Enggeh. Jadi bukanlah zat Allah Subhanahu wa taala yang di dalam kita, tetapi adalah maha pengasih dan maha penyayang Allah Subhanahu wa taala ada berada di diri kita. Itu ngarannya sifat Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, kalau kita tafakkur di dalam zat Allah Subhanahu wa taala dan tafakkur di dalam sifat Allah Subhanahu wa taala, kita tidak bisa. Khususan zat Allah Subhanahu wa taala itu tidak bisa ditafakkuri karena laisa kamitslihi syai'un. Enggak. Kalau sifatnya mungkin bisa kita tafakkuri, cuman itu bukanlah ala hakikatnya, tetapi adalah majazan, yang mana itu jarulun dibahas Imam Ghazali di Maqasidul Asna fi Syarhi Asma'illahil Husna. Panjang lebar kita itu. Dan yang ketiga, inilah yang bisa kita tafakkuri untuk menambah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah berpikir bagaimana tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala di dalam perbuatan sendiri. Fa'alun lima yurid. Nah, jadi kalau kita bertafakkur tentang af'alullah di dalam setiap waktu, kita dibolehkan. Biarlah kita kan usah nang jauh-jauh pikir-pikir nang jauh-jauh tadi. Muntung kita neja seakan-akan sebuah perusahaan yang luar biasa. Iya kah? Perusahaan makanan. Gigi ini nah, nang di sini nah, lawan nang di sini belain. Ini artinya gak senang memamah nang pina napa atau pokoknya kalau di sini kalau mamah nah. Di sini peribahasanya gak senang migut napa, modelnya gak senang mencarek-carek nah. Di sini peribahasanya lain pulang. Ya kalau coba pian seandainya gigi pian tuh sama seperti kayak ini nah. Kayak apa kira-kira mamah nasi? Mamah ayam, mamah daging, sama anak ini seperti kayak, atau sama anak ini seperti anak. Wah gimana? Subhanallahnya pula lagi gigi kita tuh kadang mau panjang lagi. Jangannya bangsa gigi lah panjang lah hari ini berasa ini nah. Artinya kadang kalau makan nah kadang lo mengantip gigi lah, kayak mengantip kuku sama ya. Iya kah? Dan pulang di dalam muntung kita ini ada sumber air. Hayo siapa yang memikirkan itu? Kemudian ada zat yang luar biasa, yang maha hebat, yang maha kuasa, memikirkan atau peribahasanya atau mendesain. Maka dari itu manusia ini adalah makhluk Tuhan yang paling sempurna. Diandaki pulang lidah, gasan apa lidah diandaki? Gasan hakon makan. Awalnya kada dari lidah, kada hakon makan. Kada tahu dirasa. Sama aja seperti nanti rasanya. Jadi lidah ini selain ini memutar-mutar gasan makanan dan lain-lain adalah sekira merasa manis saja, manis tuh nah ratusan kira-kira manis rasanya. Manis durian, manis jambu, manis apa lagi gula, manis madu, lain-lain kah? Manis saja, pahit pulang, pahit apa ya kita tadi pucuk apa kan tadi? Hah? Pucuk kastela, pucuk apa tadi itu? Hah? Lain-lain. Jadilah bagaimana modelnya untuk Allah Subhanahu wa taala, belum lagi ada nang ini apa sebiji sini. Geus apa kan itu lah. Ada pun faedahnya tak? Kadanya kada ada faedahnya mah sebiji nang itu kadanya nang abasan mah Allah Subhanahu wa taala kadanya nang di situ. Kada artinya bang. Itu ada maknanya. Hayo pian hanya namuntung dan kita ini pulang lah kawa cuman ekspor makanan itu sampai sini aja. Nang lainnya itu Allah Subhanahu wa taala mengatur. Pian ada bisa mengatur vitamin B artinya masukkan ke sini lah. Vitamin A artinya masukkan ke sini lah. Upi itu artinya andak ke sini nah.
Iya kah? Kau atur lah kita lah. Kita tuh kau atur cuma sampai bila tertaguk aja. Sudah tertaguk Allah Ta'ala mengaturkan. Iya kah? Nang ke darah, nang ke oksigen, nang kemana-mana kah? Nah, nang ini aja nah. Sebuting, kada ada alat ini, kada ada mesin-mesin nang mana nah. Nang ini berputar kemana-mana kah nah. Ada nang ke otak, ada nang ke betis, ada nang ke sini, ada nang ke situ. Subhanallah. Jadi kalau kita berpikir tentang af'alullah tadi, maka bertambahlah keyakinan kita tentang Allah Subhanahu wa taala, dan inilah judul daripada pelajaran kita hari ini. Bukan di mahnya banyak mana sudah. Terus lagi nah. Wa alaika. Wa alaika. Apa wa alaika itu? Wa alaika itu kita jangan bekesah hendak jadi orang alim kenal kada tahu-tahu i'rab tentang nahwu. Wa alaika itu adalah isim fi'il amr. Mabniun alal fathah berarti di sini. La mahalla lahum minal i'rab. Jadi di sini adalah isim fi'il amr, takdirnya adalah ilzam. Artinya hendaknya ikam. Kalau ilzam itu artinya kalau orang begawi itu ada ngarannya harus masuk jam seini, bulik jam seini. Itu apa ngarannya itu? Apa gerok makanannya? Disiplin lah modelnya entah. Pokoknya ikam harus masuk jam seitu tuh nah. Harus masuk jam seini, bulik jam seini. Harus menggawi ini sampai ke sini berbahasa. Itulah wa alaika. Artinya ikam nangai kalau bahasa gitu tuh hendaknya nang ini yang digawin. Jadi ayyuhal akh al habib, wahai saudaraku. Jadi sidin menganggap kita seberatan ini adalah kawan sidin, seberatan ini adalah murid sidin. Ayyuhal akh, wahai kekawalanku. Artinya kayak kita seberatan ini kawalan dan entah. Al habib yang aku cintai. Enggak. Napa disuruh sidin? Bitakwiyati yaqinika wa tahsinihi. Dengan apa disuruh sidin itu? Hendaknya wahai ikam saudaraku yang aku kasihi, hendaknya memperkuat daripada keyakinan engkau. Dan hendaknya memperbagus daripada keyakinan engkau. Itu tuh bitakwiyati yaqinika wa tahsinihi, memperbagus dan memperkuat dari keyakinan kita. Kenapa? Jadi kita disuruh oleh Al-Imamul Haddad untuk daripada memperkuat keyakinan kita tadi itu dan memperbagusnya, karena jersiden fa innal yaqina, karena sesungguhnya yakin. Yang mana tadi yakin tadi bisa dikatakan ma'rifah ya Allah. Yang sudah kita sarahkan dari itu. Idza tamakkana minal qalbi, apabila sudah menancap di dalam hati kita. Menancap di dalam hati kita. Wastaula alaih, dan menguasai akan hati kita. Saral ghaibu ka'annahu syahadah. Maka apabila keyakinan itu sudah berada menancap di hati kita dan menguasai hati kita, maka perkara-perkara yang gaib itu seakan-akan nyata. Tahulah, perkara gaib seakan-akan nyata. Pian kalau melihati daripada arkanul iman kita itu tuh, itu seberatanlah perkara gaib. Antu'mina billah wa rasulihi wa malaikatihi. Iya kah? Wa kutubihi wa malaikatihi. Apa jar? Wal khair apa terakhir? Wa amalillahi kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir. Ya Allah, wa antu'mina billahi apa? Antu'mina bil qadari ya Allah kul khairihi wa syarrihi minallahi subhanahu wa ta'ala. Artinya di dalam arkanul iman itu seberataan adalah tentang perkara gaib. Bagaimana kita bisa mengimani sesuatu yang gaib apabila kita tidak mempunyai basirah? Karena kita mengimani daripada itu adalah dengan basirah, tidak hanya dengan mata kita ini. Jadi basirah itu sangat penting. Jadi di sini bisa dikatakan yakin ini adalah seperti basirah kita. Hendaknya kita memperkuat daripada basirah kita. Yang mana seakan-akan perkara yang gaib itu akan menjadi syahadah, artinya menjadi nyata. Karena akan kita terangkan sedikit demi sedikit. Wa inda dzalika yaqulul muqin, dan karena demikian itu berkata orang yang sangat ahli di dalam bidang keyakinan, sebagaimana perkataan Al-Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhah, lau kushifal ghita'u
mazdadtu yaqinan. Seandainya dibukakan oleh aku penutup, maka tidaklah bertambah keyakinanku kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya nang ini. Kita masuk ke rumahnya, di sini makanannya nyaman sedikit dicontohkan. Ada iwak di tetudong. Iwak di dalam tetudong. Melihat kita iwak lah. Belum lagi. Jadi jar abah kita atau yang kita percayai, artinya nak di dalam tetudong itu ada nasi lawan iwak Kentucky. Ayam Kentucky. Kira-kira nang anak tadi itu ketika mendengar perkataan abahnya, nak di dalam situ ada nasi dan Kentucky, mendustakankah, membujurankah? Membujurakan, karena abahnya nama bandar atau mamanya, dan inya tahu bahwasanya mamanya tidak pernah berdusta. Jadi inya sudah di dalam otaknya, artinya memang ada nasi lawan ayam Kentucky di situ. Jadi seandainya dibuka atau kada dibuka pun inya sudah tahu. Dibuka tetudung, oh ayam lawan Kentucky. Artinya apa? Kada bertambah keyakinannya di situ, cuman bertambahnya paling dinang tadi itu ada ngarannya ainul yakin, ada hakul yakin. Tetapi sudah ada di dalam dirinya keyakinan dari pemandiran abahnya tadi itu bahwasanya di dalam tetudung itu ada ngarannya nasi lawan ayam Kentucky tadi itu. Begitu juga kita tentang yaumul akhir. Artinya kalau kita yakin dengan orang yang berpander tadi itu, sebagaimana keyakinan kita dengan abah atau mama kita yang tidak pernah berdusta, maka ketika melihat atau mendengar peribahasanya alam kubur, alam kubur, ada nikmat alam kubur dan ada azab alam kubur. Kalau ia yakin dengan itu perkataan Rasulullah yang mana itu tidak mungkin berdusta, maka ketika ia mati, kena ada takajud lagi. Oh, artinya dia selalu bujur bang, nangin dia mana? Nengar nikmat kubur, nangin azab kubur. Alhamdulillah, aku percaya ketika hidup tadi itu lawan sidin, sehingga banyak daripada nikmat-nikmat kubur yang aku dapatkan. Begitu juga kena di hari kiamat. Oh, artinya dia serbujur leh. Nang ini artinya nang dipadahkan di dalam hadis itu nah. Artinya seberataan umat peribahasanya bertelanjang kepanasan mencari daripada syafaat Rasulullah, mencari daripada telaga Kautsar, mencari daripada ini, mencari daripada ini sampai ke Siratul Mustaqim, sampai ke surga dan neraka. Inya kalau sudah di dunia percaya lawan Rasulullah, percaya dengan Al-Qur'an sebagaimana percaya daripada perkataan mama atau abahnya tentang nasi lawan Kentucky, nyaman ya sudah. Tapi bilanya kada percaya pian awas ya nak. La yamutu fiha wa la yahya. Disambat mati kada juga. Disambat hidup kada juga. Seandainya matinya sekalian lebih nyaman pian. Tapi Allah Subhanahu wa taala di situ mentakdirkan kita kada pematian. Kenapa disambat mati? Kada. Sambat kada juga. Saban hari pian dikayat situ. Macam-macam baunya azab di situ tuh. Ada nang peribahasanya mencatok kepalanya gara-gara kada hakun sembahyang. Ada peribahasanya nang apa ngarannya tuh, nang menggunting daripada ilatnya gara-gara peribahasanya berdakwah tapi kada mengamalkan. Ada nang memakan daripada apa ngarannya nih? Apa ngarannya? Daging orang lain, daging mentah peribahasanya dan lain-lainnya. Yang mana itu adalah membarbeque daging kawan. Tahu barbeque daging kawan lah. Menggibahi kawan. Atau bukan pepinian melanjak tak. Lakian dengan sama aja. Bila nyapian menggibahi lah kawan atau bebinian atau siapakah, itu pian sama membarbeque daripada daging kawan. Bahari kita rancak mendengar Sumanto aja. Bilanya pian menggibah orang pian sama lawan Sumanto tadi. Bilanya bebinian pian jadi Sumanti.
Allahu Akbar. Paham ya kalau lau kusyifal ghita mazdatu yakinan, artinya seandainya dibuka tatudong tadi itu inya kada bertambah yakin. Karena inya tahu apa mamanya itu mahabari kada mungkin berdusta, yang mana di dalamnya adalah nasi lawan kan taki. Jam berapa sudah? Belum lagi? Iya tak. Terus lagi. Kadang ulun tonton pohon pian ya, kalau ulun juga kalau kenanakan nih. Memang dia. Terus lagi, sini di sini mungkin terakhir nenek adalah mentakrifkan. Jadi kita tuh perlu jo definisi ngarannya. Kita punya belajar tanpa definisi berarti sama aja belajar tanpa pondasi. Jadi apa kira definisi yakin yang dipadahkan oleh Al-Imamul Haddad. Jadi jersiden yakin itu definisinya nang hendak mencatat-catat bilanya nang ada anunya digarisi. Yaitulah ibaratun an quwwatil iman wa thabatihi wa rusukhihi hatta yasira kat tawdish syamikh la tuzalziluhu syukuk wa la tuza'zi'uhu al-awham bal la yabqa lisyukuki wal awhami wujudun albattah fa in ja'at min kharijin lam tusgha ilaiha al-udhun wa lam yaltafit ilaiha al-qalb. Jadi jersiden definisi yakin tadi itu nah. Pancak kita mendengar yakin kalau aku yakin benar artinya sidin tuh kada mungkin berdusta. Barang intinya itu tadi. Ibaratun itu adalah suatu ibarat. Jadi banyak kata ganti lah kalau bahasa kita sebagai kata ganti. An quwwatil iman. Jadi sebagai kata ganti kemudian tuh daripada kekuatan imannya. Maka dari itu tadi itu ada derajat-derajatnya. Ada ngarannya tadi itu adalah ilmu yakin, ada ainul yakin, ada hakul yakin. Jadi suatu ibarat tentang kekuatan imannya, wasabatihi sama aja menurutnya itu juga, dan sabatnya dan rusuhnya seberataan itu adalah ibarat daripada kekuatan iman. Sabat itu tahu lepian sabat man. Sabat itu adalah lain sabat bahasa kita lah. Tahu sabat lah bahasa kita lah. Hah, tagah. Lain itu. Nih sabat. Enggak. Sabat di situ adalah pian lain mana lah. Peribahasanya ini orang gaul lah. Ini orang tangguh malam lah. Kada bergerak-gerak. Itu ngarannya orang sabat. Artinya ditimpas yang kada bergerak. Wah, itu tak tangguh biasanya. Timpas di situ artinya hantai memang. Karena itu ngarannya sabat artinya hantam lagi artinya. Wah, itu tak. Artinya sabatul iman. Artinya nah kayak apa aja gangguan orang mengatakan tentang iman dan lain-lain mencelanya ini kadang menggubrisnya. Itu adalah sabat. Artinya orangnya kokoh. Nah itu dah. Warusukhihi sama aja hatta yasira kataudish syamikh, itu dah seperti sangga ini tadi menjadi seperti gunung yang sangat kokoh. Atau syamikh itu adalah gunung yang besar, gunung yang kuat. Enggak. Di sini nih gunung pinanya sedikit, bah. Ada gunung dari nang ada di kalau di Arab tuh ada gunung batu. Maafin gunung batu. Jadi itu karena benar tuh atau di Syameh amane gunung kita nang dari tanah ini kira-kira kada tapi anu bahan setumat peribahasanya kena ke sini belum bika. Nah, jadi sini mengibaratkan sini seperti gunung yang sangat kokoh tadi tak. La tuzalziluhu syukuk, yang mana inya itu menurutnya tidak akan menggoncang akan dia daripada keraguan-keraguan. Ya kadang-kadang mana kita hanya beribadah mana ada sudah membisiki. Sebaliknya. Dulu ya dia orang nabinya aku dikira dulu ya. Karena ada pulang membisiki. Wah itu aja. Wah ini pindah iya benar ya. Dulu menjempelai orang aku juga aja. Iya kan? Jadi orang sudah bilanya sudah mulai ke thariqah Allah Subhanahu wa taala, kekawalan bahari binana menggosip-gosipi biarakannya situ. Ya Allah, jadi orang bahari itu biarlah anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Artinya nang kayak apa ya orang memandiri, kita sudah ada tujuan di hadapan kita yang akan kita tuju. Terus lagi, wala tuza'zi'uhul auham, dan juga tidak akan mengguncangkan dia daripada sangkaan-sangkaan. Balla yabqa lisyukuki wal auhami wujud albattah. Bahkan jasiden saking kuatnya kena martabatul yakin itu sampai-sampai tidak ada yang bisa untuk menggoncangnya ataupun beribahasanya yang beolahnya apa ngarannya
bolehnya nang ragu-ragu tadi itu. Artinya sudah bilanya kuat yakinnya tadi itu, siapa aja nang bepander, guru siapa aja, datu siapa aja, maksudnya wali siapa aja, aku artinya kada umpat campur. Inilah jalanku, inilah yang akan aku tuju. Enggih, terus lagi. Fa in ja'at min kharijin lam tusgha ilaiha. Seandainya ada orang yang menggosip-gosip di luar, artinya lam tusgha ilaiha, makanya kada mungkin mendengarkan akan itu. Walam yaltafit ilaihal qalb, dan tidak mungkin hatinya tadi itu akan berpaling ke situ. Intinya daripada di sini, yakin itu adalah sebuah ibarat akan keyakinan inya tadi itu. Yang mana dengan sebab kuat imannya tadi, kuat yakinnya tadi itu, dia tidak akan tergoncang dengan perkara-perkara atau isu-isu atau gosip-gosip yang melanda inya. Itulah mudah-mudahan kita tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali yakin kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali iman kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan keyakinan kita kokoh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ulun hendak menggaris besari sebelum terakhir ini adalah pentingnya amal zahir. Kenapa jadi pentingnya amal zahir? Karena amal-amal zahir itu mempunyai semuanya ada nur-nur khusus. Yang mana nur Quran itu berbeda dengan nur salawat. Nur salawat itu berbeda dengan nur sembahyang. Nur sembahyang itu berbeda dengan nur puasa. Nur puasa itu berbeda dengan nur haji, yang mana semuanya itu adalah apabila terkumpul di dalam dirinya, sehingga ini akan mempunyai nur yang sangat banyak, sehingga kena zatnya itu adalah berlimpah dengan nur oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana apabila inya melihat orang itu maka akan nyaman kena.